Fàilte gur seirbheis air Là na Sàbaid na Càisge. Tha sibh slàinte-beaichte a bhith còmhla rinn agus tha sinn gu bhith tòiseachadh ar n-adhradh le bhith a' seinn A Chum Cliù an Tighearna anns an dàrna Salm thairis air a' 25, a' seinn aig a' chòigeamh earrann thar an fhichead. Cluinnidh sinn a-nis facal na fìrinn mar sin ga lorg ann an Soisgeul Mhata, an 8mh caibideil thar an 20mh, a' leughadh an caibideil gu lèir. Cluinneamaid facal an Tighearna. An dèidh na Sàbaid, aig briseadh na fara, air a' chiad latha den t-seachdain, thàinig Moire Magdalene agus a' Mhoire eile a dh'fhaicinn na h-uaighe. Agus feuch, bha crith-thalmhainn mhòr ann, oir thàinig aingeal an Tighearna a-nuas o nèamh, agus air teachd dha, charaich e a' chlach on doras, agus shuidh e oirre. Agus bha a gnùis mar ghealanach, agus aodach geal mar chnap, agus air eagal roimhe, chruinnich an luchd-coimhid, agus chaidh iad an riochd marbh. Ach fhreagair an t-aingeal agus thuirt e ris na mnaoibh, Na biodh eagal oirbhse, oir tha fios agam gu bheil sibh ag iarraidh Ìosa a chaidh a cheusadh. Chan eil e an seo, oir dh'èirich e mar a thuirt e. Thigibh, faicibh an t-àite san robh an Tighearna na laighe. Agus imaichibh gu luath, agus innsibh da dheiscioblaibh gun d' èirich e o na mairbhibh, agus feuch, tha e a' dol romhaibh do Ghalile, an sin chì sibh e, feuch, thuirt mise ribh e. Agus dh'imich iad gu luath on uaigh le h-eagal agus mòr-ghàirdeachas, agus ruith iad a dh'innse da dheiscioblaibh. Agus ag imeachd dhaibhsan a dh'innse da dheiscioblaibh, feuch, thachair Ìosa fèin orra, ag ràdh, Fàilte dhuibh, agus thàinig iad am fagas dha, agus rug iad air a chosaibh, agus rinn iad adhradh dha. An sin thuirt Ìosa riutha, Na biodh eagal oirbh, imichibh, abraibh rim bhràithreibh iadsan a dhol do Ghalile, agus an sin chì iad mi. Agus nuair a bha iadsan ag imeachd, feuch, thàinig cuid den luchd-faire don bhaile, agus nochd iad do na h-àrd-shagartaibh gach nì a thachair. Agus air cruinneachadh dhaibhsan an ceann a chèile maille ris na seanairean, agus air gabhail comhairle dhaibh, thug iad mòran airgid do na saighdearaibh, ag ràdh, Abraibh-se gun tàinig a dheisciobail anns an oidhche, agus gun do ghoid iad e nuair a bha sinne nar cadal. Agus ma chluinneas an t-uachdaran seo, cuiridh sinn impidh air, agus nì sinn sibhse tèarainte dheth. Agus ghabh iad an t-airgead agus rinn iad mar a theagaisgeadh dhaibh, agus tha a' chainnt seo air a h-aithris am measg nan Iùdhach gus an là an-diugh. An sin chaidh an 11 deisciobal do Ghalile, don bheinn far an d' òrdaich Ìosa dhaibh. Agus nuair a chunnaic iad e, rinn iad adhradh dha, ach bha cuid aca fo amharas. Agus thàinig Ìosa agus labhair e riutha ag ràdh, Thugadh dhòmhsa gach uile chumhachd air nèamh agus air talamh. Uime sin, imichibh-se, agus dèanaibh deisciobail de gach uile chinnich, gam baisteadh ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh, a' teagasg dhaibh gach uile nì a dh'àithn mise dhuibh a choimhead, agus feuch, tha mise maille ribh a-ghnàth, gu deireadh an t-saoghail. Amen. Is iad ag treòrachadh an Tighearna, bheir sinn sùil air na searmonan sin a leugh sinn. Agus tha sinn a' faicinn an sin gun robh e cudromach dha Mata a sgrìobh an t-soisgeul seo a dhearbhadh gun do ghabh an aiseirigh àite, nach e foill a bh' ann agus nach e rud nach do thachair, oir uabhasach cudromach aithneachadh gun do thachair e agus dearbhadh gun do thachair e, oir bha fathannan fhathast a' dol timcheall gun robh iad air am bodhaig a ghoid agus bha sin air a chur timcheall airson a bhith a' milleadh earbsa nan daoine ann an aiseirigh Chrìosd. Agus mar sin, bha Mata airson sin a dhèanamh soilleir, agus tha e a' toirt dhuinn tòrr a bharrachd fiosrachadh na bha sinn a' faicinn fo Mharcas, a' toirt cunntas dhan an aon rud, tha Marcas a' fàgail tòrr rudan às. Ach tha Mata ag innse mu dheidhinn gun tàinig iad chun na h-uaighe, bha iad a' dol a dhèanamh an rud a bha nàdarrach dhaibh a bhith a' coimhead às dèidh an uaigh, no thàinig iad le spìosan 's rudan mar sin, agus bha sin nàdarrach gu leòr dhaibh a bhith a' dèanamh sin. Agus bha crith-thalmhainn ann. 'S e rud, cha bhi duine dìochuimhneach air rud mar crith-thalmhainn, chan eil fhios agam an robh duine riamh ann an crith-thalmhainn, ach fiù 's crith-thalmhainn beag far am bheil an talamh a' gluasad bìdeag bheag, tha e a' dèanamh, tha sinn a' mothachadh ri rud mar sin agus chan eil sinn a' dìochuimhneachadh, agus tha an crith-thalmhainn seo follaiseach gun do thachair e, agus cuideachd bha aingeal ann, agus 's e an t-aingeal a tha a' gluasad a' chlach mhòr a bha a' dùnadh na h-uaighe air falbh. 'S tha sinn a' faighinn fios an seo mu dheidhinn na luchd-coimhid, no na geàrdan a bha a' cumail an t-sùil air an uaigh. 'S e thachair dhaibhsan, chaidh iad mar ìomhaighean, bha iad mar daoine marbh ann an riochd marbh, Agus bha na daoine sin, gun fhios dè bha air tachairt, agus thàinig iad timcheall, bha a h-uile càil seachad, agus gu math tric 's e sin a tha a' tachairt dhuinn nar creideamh. Bidh rudan a' tachairt agus bidh iad seachad, agus chan eil sinn a' tuigsinn dè thachair, ach tha fios againn gu bheil rudan eadar-dhealaichte às dèidh sin. Agus na geàrdan a bha sin, chunnaic iad gun robh an uaigh dùinte, agus an ath rud chunnaic iad gun robh i fosgailte. Agus chan e a-mhàin na beathannan acasan, ach cha robh an saoghal gu bhith mar a bha e cheana a-riamh, bha a h-uile càil air atharrachadh bhon uair sin. Ach nuair a chaidh iad suas, bha iad air briseadh-dùil fhaighinn oir cha robh iad cinnteach dè bha air tachairt. 'S mathaid gun robh iad fhèin a' smaoineachadh gun robh an dust air a ghoid, agus cha robh iad a' tuigsinn dè bha air tachairt, agus choinnich iad ris an aingeal, agus thug an aingeal dhaibh comhfhurt, agus thug e dhaibh freagairtean, agus chan e freagairt 's mathaid a bha iad ag iarraidh a fhuair iad. Bidh sinne ag iarraidh freagairt a rèir an cheist a th' againn, agus ma chanas sinn càit a bheil e, tha sinn a' smaoineachadh gun còir aig duine a ràdh, uill, seo e. Ach chan e sin a thuirt an aingeal idir, thuirt e, trobhad a-steach ach am faic thu an àite far an robh e na laighe. Agus chaidh e a-steach chun na h-uaighe. Agus a' faicinn na h-uaighe falamh, 's e sin an teisteanas gun robh Ìosa air èirigh o na mairbh. Aig an ìre sin, chunnaic 5,000 duine, 500 duine aig amannan eile agus buidhnean eile, chunnaic iad air grunn thuras às dèidh sin. Ach aig an àm sin, chan e freagairt air na ceistean acasan a bha iad a' faighinn, ach 's e freagairt a bha iad a' faighinn a' nochdadh gun robh cùisean air atharrachadh. Chan eil e anns an uaigh mar sin, 's iongantach mar an àite air choreigin eile. Agus fhuair iad teachdaireachd a bhith a' dol a-mach leis an t-soisgeul. Agus anns a' chaibideil seo, deireadh soisgeul Mhata, tha sinn a' faicinn rud 's a chanas iad an coimisean mòr, agus tha an coimisean seo air a thoirt dhuinn ri linn a' chiad Chàisg a bha sin. Aig a' chiad Chàisg, fhuair sinn àithne a bhith a' dol a-mach, tha Crìosd ag ràdh, thugadh dhòmhsa gach uile chumhachd air nèamh agus air talamh. Uime sin, imichibh-se agus dèanaibh deisciobail de gach uile chinnidh, gam baisteadh ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh, a' teagasg dhaibh gach uile nì a dh'àithn mise dhuibh a choimhead, agus feuch, tha mise maille ribh a ghnàth gu deireadh an t-saoghail. Amen. Sin as adhbhar gu bheil eaglais ann an-diugh. Sin as adhbhar gu bheil daoine a' cruinneachadh còmhla, sin as adhbhar gu bheil daoine a' dol a-mach gu dùthchannan eile agus gu na dùthchannan aca fhèin mar a tha sinne seo, ag innse mu Chrìosd. Agus chan ann airson a bhith a' dèanamh obair shòisealta, ged a tha paisean na phàirt de dh'obair an eaglais, chan ann airson a bhith an sàs ann am politics no ann an civil rights no càil sam bith mar sin, ged a tha còir aig an eaglais a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn rudan sin, agus tha e cudromach gu bheil pearsa an eaglais gu h-àraid agus buill eaglais a' bruidhinn fìrinn gu cumhachd. Nuair a tha luchd-politics a' dèanamh rudan a tha ceàrr, tha e na uallach air an eaglais a bhith a' bruidhinn a-mach mu dheidhinn sin, agus feumaidh sinn a bhith faiceallach nach eil sinn a' toirt taic do bhuidhnean shònraichte, oir tha sin, 's mathaid, a' milleadh gu bheil an càirdeas againne ri Crìosd anns a' chiad àite, chan ann ri buidhnean poilitigeach no fiù 's ri dùthchannan a bharrachd. Ach tha còir againn a bhith a' dol a-mach leis an t-soisgeul, agus chì sinn gu bheil iomadach eaglais a' dèanamh tòrr rudan math, agus tha cuimhne agam a bhith a' faicinn aithisg a chaidh a dhèanamh mu dheidhinn na h-eaglaisean ann an Glaschu bho chionn faisg air 20 bliadhna. 'S bha e a' nochdadh uiread de rud a bha a' tachairt anns na h-eaglaisean, anns na h-àlaichean, tron t-seachdain agus air na Sàbaidean. Agus bha e uabhasach math, 's bha e uabhasach math a bhith a' faicinn dè bha daoine a' dèanamh agus dè feum a bha iad a' dèanamh air togalaichean eaglaiseach anns na sgìrean air feadh Ghlaschu, feadhainn de na sgìrean sin, sin hall an eaglais, an hall a bha san àite a gheibheadh daoine a chleachdadh. Agus tha e math a bhith a' dèanamh rud mar sin, ach chan ann airson sin a tha sinn ann. Tha sinn ann a sheo airson a bhith a' teagasg an fhìrinn, a bhith a' nochdadh a h-uile càil a theagaisg Ìosa dhuinn, tha còir againn a bhith a' teagasg sin dha càch, Agus tha sinne mar chloinn, tha sinne fhèin an teagasg a' tighinn tron Spiorad Naomh, tron an fhìrinn, tro Ìosa Crìosd, tron eaglais, agus tha an teagasg sin a' dol a-mach, agus sinne an cloinn. Agus air an t-slighe, 's urrainn dhuinn a bhith a' dèanamh tòrr rudan math, 's urrainn dhuinn a bhith a' cuideachadh daoine le biadh, 's urrainn dhuinn a bhith a' toirt comhairle do dhaoine ma tha iad ann am fiachan, 's urrainn dhuinn a bhith a' treòrachadh daoine a tha ann an grèim an t-Sàtain a thaobh drugaichean no deoch làidir. Tha iomadach rud as urrainn dhuinn a dhèanamh mar eaglais, ri linn 's gu bheil sinne saor ann an Crìosd, is gu bheil sinne a' creidsinn anns a' chiad aiseirigh a bha sin air a' chiad Chàisg. Ach 's e sin an teachdaireachd, agus ma tha sinn a' dèanamh eaglais gun aiseirigh, eaglais gun Chrìosd, no eaglais a tha umhail dhan an t-saoghal, an àite a bhith umhail dhan an Tighearna, chan eil teachdaireachd againn, chan eil Dia againn, chan eil soisgeul againn. Agus bha a' chiad Chàisg mu dheidhinn soisgeul. Deagh sgeul, naidheachd mhath, 's e sin an aon rud a tha cudromach mu dheidhinn a' Chàisg, agus 's urrainn dhuinne a bhith a-nis ag innse do dhaoine mu dheidhinn a' chiad Chàisg a tha sin, oir 's e naidheachd math dha-rìribh a th' ann, agus tha freagairtean na chois cuideachd. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè na tròcair, beannaich d' eaglais 's i a' craobh-sgaoileadh soisgeul na saor-ghràs. Bheir dhuinn solas nuair a tha sinn ann an dorchadas, dòchas nuair a tha sinn a' call misneachd, agus comhfhurt nuair a tha sinn ann an cràdh. Bheir dhuinn miann gu bhith a' frithealadh riutsa agus a' coileanadh d' àithne nar beatha. Cuidich leis an dùthaich againn agus an saoghal a tha a' tighinn a-mach às an galar gabhaltach COVID-19 agus misnich sinn. Tha sinn taingeil airson mar a chuidich daoine a chèile. Tha sinn taingeil airson eisimpleir na h-eaglaisean agus am buill. Tha sinn taingeil gu bheil thusa, a Dhè, air an rìgh-chathair. Bi maille riuthasan a dh'fhuiling briseadh-dùil agus thig thuca le spiorad na h-aiseirigh. Bi maille riuthasan a tha caoidh agus thig le spiorad na h-aiseirigh. Bi maille riuthasan a tha le iomagain mun t-slàinte bhodhaigil agus a' dol fo làmhas air neo faighinn cùram meidigeach, thig thuca le spiorad na h-aiseirigh. Cuidich leinne a bhith èasgaidh ann a bhith a' riarachadh am beartas spioradail againn ri càch. Builich oirnn do Spiorad agus spiorad na h-aiseirigh, ann an ainm an Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. Cluinnidh sinn a-nis dà earrann bhon an 112mh Salm thairis air an 60, a' seinn aig an 17mh earrann. Bidh ainm-san buan gu suidheann sìor, gu bhàrr ris a' ghrèin. A-nise gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an Athar agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille ribh uile, o seo a-mach agus gu bràth. Amen.